Hola, ¿qué tal? Nuevamente aquí estamos ya en la cuarta serie en la cual vamos a conversar acerca del bruxismo. Te quiero mostrar un libro de odontología en la que aparecen varias dentaduras. Si te fijas acá, estos dientes están perfectos, están con buen flúor y las líneas rectas, fíjate. Si lo comparamos con estos otros dientes, especialmente estos que están acá, fíjate que no son rectos, están carcomidos. Y a este incluso de que está aquí le falta un trocito. Ahí. ¿Por qué? Porque el mantener permanentemente los dientes en contacto, especialmente por la noche, la persona empieza, la dentadura, a hacer esto, fricción, hacia adelante, hacia atrás, hacia los lados. Entonces los dientes se van desgastando, producto del bruxismo. Y este desgaste dental te genera un mal alineamiento en tu mordida y en tu mecanismo de masticación que te va agravando el problema. Aparte de eso, la articulación misma donde se junta la mandíbula comienza a generar un desgaste prematuro. A veces pasa que la persona también trae de fábrica, así hereditario, trae su desgaste articular y por eso que también les duele. Entonces el dolor en la mandíbula en realidad es muy característico en el estudiante universitario y el famoso bruxismo, ya sea un bruxismo diurno, que en el día la persona aprieta los dientes, o bien nocturno, que en la noche comienza a chillar su dentadura. Si tienes ese problema, obviamente la solución está en el odontólogo de nuestro servicio, donde tú puedes acudir para un plano de relajación que te indique al menos o te derive, ahora que estamos en pandemia, y te haga la pesquisa. Y obviamente te van a derivar también al kinesiólogo, en el cual yo te podría enseñar algunos ejercicios generales con los cuales tú podrías manejar el tema de tu bruxismo. Lo más básico es el automasaje en la musculatura masticatoria, automasaje en la musculatura de la deglución, automasaje en la musculatura temporal, que son las zonas que duelen, y búsqueda de los puntos de gatillo. Con el dedo así empiezas a apretarte despacito hasta que vas a encontrar unos puntos que te va a dar un dolor finito y ahí tienes que presionar por lo menos hasta 10 y soltar y después volver a hacerlo hasta que el dolor se te va a desaparecer. Así se tratan los puntos de gatillo en el bruxismo. Y hacer este ejercicio. Las manos acá, abrir la boca contra resistencia, unos 6 segundos. Eso, varias veces en el día para relajar la musculatura de cierre. Entonces, con estas indicaciones generales respecto al bruxismo, esperamos que te puedan servir especialmente las técnicas de automasaje y el ejercicio para que puedas manejarte. Y si no, te esperamos en el servicio médico para darte la atención que te corresponde. Que estés muy bien.